Pagbabaro niya aeropuerto de Guinea. Asi? Esta? Nakabasag. Basag! Bayad mo. Basag mo, bayad mo. Asa na? Ito oh. Ano na? Tumisin oh. 1.7 lang. Diba? Ano mapipiliin siya Celsa? Para daw siyang vestido. So gusto niya ng takones. Ano bibilin? Sandalyas. Namimili niya ng mga damit eh. Ano pa? Alimain mo nito? Alima oh. Alima oh. Sophie. Ayaw. Namimili na yun. Ito kaya na barko? Kakayo ko? Ayaw na lang kayo ko. Ang pala dito. Yan. Saan may donde? ¿Qué quieres? Ano na? Alima yun o? Sophie o? Ano si Sophie? Alima? Sophie? Alima o? Pang ano? Sophie o? Ayaw. Asan ba? Asan kami? Ito? Está bien. Esto solo 700. 700. 7,000. Está bien esto. No está caro. Oh, Alima, ven. Oo, Alima. Alima, halika na. Ito, gusto mo ito? Ay, ito kay Sophie. Ay, may gulong, oh. Galing. Oh, may galang. Asan na? Asan? Ayan. Oh. 600, vamos. Oo, 6,000. Vamos a llegar o no? Yan. O yan, kasha. Llega? Ah? Pequeño? Oh, ay grande. Malete, isa. Ano? Hello po. Ano gusto? Dali. Ano ba Chame? Ano? Chame, donde? Ito oh, dito. Ito maganda oh. Ito está bonito oh. Alima oh, está bonito oh. Ito ang ganda oh. Solo 10,000, no está caro. Eso? Oh, ito raw. Oh, probar. Ayan. Ang gusto Es un zapato que te va a tardar. tardar. Le saca la cuerda. Ang gusto nito ay yung magagamit ng matagal. Pinampunas. Pinampunas. No hay que comprar cosas pequeñitos, de colonia, de ropa de ya el zapato ya gastado. Aha. No. Pon tu zapato. Ah, wow! Hay que comprar cosas que tardan. Así. De elegancia. Ajá. Mira, Está bonito. está bonito. ¿No ves? Bonito, bonito. Va, levanta. Oh. Está bien, está bien. Está bien. Mira, oh, ganda. Oh, ang ganda. Ito oh, para Sophie oh, ang ganda nito oh. Saan ba? Oh, ayan din oh, ganda Sophie oh. Ayan oh, Sophie. Ayan, kay Sophie daw. Oo. Kasha? Ah, malaki.
Cute eh. Ganon. Kailangan ganon, Sophie. Ganon mo, oh. Yan, oh. Está bien. Wow. Kasya ba ito? Pati nga po ko yan. Aha. Ayan. Sandalias, oh. Yagar, siya mo, yagar. Ito na maganda to, oh. Ito siya, mami. Oo, maganda rin yan. Ito, maganda rin ito, oh. Tsaka, ayan, oh. Sige. Oh, ayan. Oh, ano na? Ano na ko yan? Okay na po? Okay na po yan, no problem. Okay na yan. Ayan. Kuya Jose, oh. Ayan. Kay Sophie. Ano? Yun yan, pares lang. Si. Oo. Asi. Oh. Va a tardar. De Lima. Lo otro es Sophie. Cali. Oo. La Cali. Asa yun? Vamos, ya está. Yo quiero zapatos, esto puede ser para salir. Sí. Porque esto ya no tiene zapatos, pero ella quiere estos zapatos de rueda. No vale. Gusto kasi ni Sophie to. Hindi pwede yan. Hindi nga pwede. Oo nga. Hindi pwede itong ganito. Hindi. Gusto ni Sophie yung merong ganito, yung may gulong-gulong ganyan. Ay ba, paano siya lalakad pag may mga ganyan-ganyan? Tingnan mo nga. Oh, problema. Hacer así. Sí. Ito. Mas malito po. Hello po. Ayan na, picture. Sino nanonood? Kayo. Ano ba pangalan ko? Hindi po Rol pangalan ko. Ako po si Beljun. Teka, saan po kayo? Piñaranda pa. Ayan, okay sa pa? Pantalon. Ano? Estos zapatos te llega. No sé. Comprobar. Yo quiero grande, porque pequeñito no va a tardar. Saca zapato. Saca zapatos primero. No se prueba esto. A ver, prueba. Ano kasi sapatos nila? Es pequeño. Maano kasi mga bata, madali makasira ng sapatos kasi syempre laging ginaga. Ito nga galing pa to sa ano, sa Equatorial Guinea. Ayan, okay na. Okay yan. O ikaw. Otro niño llora cuando lo compran aquí así, charlatán. Yo no quiero. Mas mejor tardar. Zapatos desde Guinea. Aha, hasta ahora. Mira, gastaron 50,000 francos. Los vinieron de De neg. para 50,000. Oo nga. Ahora ya se ha echado. Char. Yung sapatos na binili namin na dito, ang mahal. 5,000, nasira agad. Ngayon, si Chama may siya na namin binili ng sapatos. O ito nga po, yung sa may Equatorial Guinea, tingnan nyo, oh, gumagana pa eh. Ang tagal na. O, di ba? Así está su zapato. Okay na yan. Sige. Vamos. Oka. Okay na yan, kuya. Bait-bait naman, kuya. Thank you. Zapato de Lima, solamente le queda eso. ¿Qué de eso? Okay. Otro ya de este lado, Oo. otro ya corta abajo. Corta Este abajo. voy a cortar abajo. Oo. Pero estos dos zapatos le está grande y le está bien mucho tiempo para gastar. Okay na. Yung kay Alima, yun lang natitira sa sapatos ni Alima. Ngayon, sabi ni Chesesa, siya mamimili ng sapatos para daw magtagal. So, ayan o, dali, pumunta ka sa tiyahin mo. Mamasko ka na sa tiyahin mo. Oh, mamasko ka na sa tiyahin mo. Taga-ano po kayo? Taga-Bakabyaw. Ay, Gapan ba? Ay, nagpunta ba kayo? Ay, nakapasensya na. Gusto mo yan? ¿Dónde? Mira ese dinero. Yan. ¿Dónde, papá? Na-try ni Miss. Ang ganda yun, oh, mga Barbie. Ese pie es pequeño. Ang ganda. O, 2,000. Pero maganda siya, oh. Ay, sabihin? Matibay to. Oo nga. Matibay pa. Está bien, ¿no? Está bien. Oh, mas grande. Mas malaki.
sir. 37 yan. Ay pala eh. Ito nga. Naku kung poco, pero sabi 37. Isma, Yaga? Tayo ka ba? Oo. Ah, sir, 37. Asya? Ayan, ganda oh, di ba? Hmm. Ito oh, ang ganda ng mga yan. Eso zapatilla de Bibian. Zapatilla de Amir. Esto oh. Pero está caro ha? No, 3,000. 3,000. Oo. 30,000 de franco. Hindi na bibili niyan. Mahal eh. Ang binili ni Misma yung ganito. Yung parang ganito. Ang ganda yun. Medyo ganda. Hinahanap din siya may tacones. O, chamame, ¿dónde para ti? Tacones. Parisian está bien. Mira, solo 800. Para chamame. 8,000. Eh. Raúl no sabe de Yan o, se. Walang nabili. Saan nakabili to? Dalawa kay Sophie, dalawa kay Alima, isa kay Misma. Isa. Kay Alima, dalawa. Sophie, dalawa. Aha. Ayan. Si, es la... Oh. Ito, pagkaprobar. Ganito? Maliit. Pero está bien, ha? Sí, está bien. Oo, yo preguntar, grande. Si hay uno grande. Eto, Alina, 37. Alang nag-assist. Ako na lang hahanap. Yo preguntar. Eto, napinitiya siya sa. O yan. Ganda! Wow! Barbie! Sabi ko na Barbie eh. Ang ganda. Mismo, okay ba? Okay. Mas ganda kayo, Mismo. Tcharam! Tuwang-tuwa eh, oh. Ganda. hay que ordenar. Seis lady para day. Ay, Says lady for a day. Nag-ayos. Baligtad siya, mame. Bilisan mo siya, mame. Bilisan mo. ay, binila kayo, preso divisoria. Ano mo? Ah, sir, ito. Okay. Okay na. Thank you. Okay. Chop. Ayan. Oh. Ay dos klase. Pwede. Wow! Wow! Tiene que estar apretado. Ayan na po ang si Tia Celsa. Bagay po sa kanyang vestida. Como Barbie Africana. Meow, meow. Ano, okay ba siya, mami? Okay. Ano? Bien o no bien? Sí, está bien. Oh, okay daw po ito. Ito na lang. Charan! ¿Qué número tenías de 37? Ito. Ayan. Llega? Otro. Este no está por. Está bien. Ayan. Está bien. Ay, por favor. No me metas con. Saan pupunta? 25 anyos. Celsa Matinga. Guaca. Chan. Está bien. Mm. Está bien. ¡Ay, tiene un estación! Ojalá. So ayun mga amigo. Tapos na po mag-shopping ang Matinga family. Salamat po, Tatay Raul. Ano?
Salamat po, Tatay Raul. Salamat po, Daddy Raul. Ay, Christmas shopping! Shopping, Christmas shopping! Ay! Kapapi! Ay! Ate, kuya, Christmas shopping! Ay, mami, Christmas shopping! Ay, mami, wadi, Christmas shopping! Ay, kuya, ate, Christmas shopping! Wadi, mami! Bahala ka dyan. Baka bili ko, baka no, aeropuerto na Guinea. Pagbabaro niya aeropuerto de Guinea. No, no viene de Europa. Exagerada. Sale de España. Sí. Tú sabes que ahí todo el mundo sabe que tía mami está aquí, pobre, sufre. Pero ellos no saben que yo aquí vivo bien. Muy bien. ¿Qué es lo que hay de ser Filipinas? Ellos solamente hablan, no ven. No ver. Cuando me va a ver en el aeropuerto bajando así, pa. Tía mami, cuando solamente van a dar pero que ya no saben que ya estoy aquí. Yo, pa. Como yo pago con bolsa. Con bolso, no? Con tacones. Me van a mirar casi con Europa. Yo no puedo salir en Europa mano a mano. La verdad. Llámame naka LL.